Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 25 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Andy Bistoquet i retourn Sesel bomaten apre ki ti ganny trouve abor en dav Iranyen ki ti ganny entersepte an deor lanmer teritoryal Sesel par lafors naval Endyen. Pour mark lazournen eliminasyon vyolans kont fanm, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir i lans 16 zour aktivite ki donn vizibilite lo fleo vyolans kont fanm ek zonm. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze 2022 pour set antite. Prezidan Ramkalawan in siny de lalwa, sa i lalwa Physical Planning e lalwa pour etabli en lazans lenfrastriktir. Nou pas aprezan lo bann detay. Andy Bistoquet, en zabitan Anse Aux Pins ki ti raporte manke pli boner sa mwan e pli tar ganny trouve lo en dav Iranyen, in ozordi retourn Sesel. Sa dav ti ganny entersepte par en bato naval Endyen e se Prezidan Ramkalawan ki ti enform lafanmir Msye Bistoquet ki i ti'n ganny trouve abor sa dav. Sa dav Iranyen i ganny eskorte par bato gard lakot Etoile. Se lo sa dav menm ki Andy Bistoquet in retourn Sesel ozordi bomaten. Se apre ki sa dav Iranyen ti ganny entersepte par lafors naval Endyen an deor lanmer teritoryal Sesel ki Msye Bistoquet, en zabitan Anse Aux Pins, ki ti ganny raporte manke par son fanmir le 4 Novanm, ti ganny vwar. Sete le 15 sa mwan menm ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti anons avek fanmir Andy ki i ti'n ganny trouve abor sa dav. Depite Komisyoner Lapolis Francis Sangouard i dir ki sa ka kot sa Seselwa in ganny trouve lo sa dav i relye avek en ka trafik drog ki lafors lapolis ti entersepte pli boner sa mwan menm. Ki zot rapel, lo komansman lemwan kot ti annan en serten bann dimoun ti ganny arete avek en lenportasyon drog ki ANB ti konmans en lanket lo la. E apre sa, dan milye lanket, nou'n dekouver ki i annan lezot keksoz ki vin avek. E se sa ki i annan bann kordinasyon, bann travay, bann lesanz lenformasyon pour nou kapab bouz sa lanket en pti pe pli lwen akoz nou ti'n etabli ki ti annan en Seselwa in between ki'n ganny fer lesanz. Depite Komisyoner Sangouard in eksprim satisfaksyon ki Msye Bistoquet pou vwar son fanmir ankor e in osi depler sa sitiyasyon kot i dir Msye Bistoquet ti'n ganny esanze pour drog. I annan en fanmir ki mon krwar zot pou ozordi, zot pou kontan pour zot vwar zot en manm fanmir ki'n retourn kot zot, ki probableman pour en serten letan ti enserten ki'n arive avek enn zot fanmir. Mesaz petet ki mon ti ava kontan sorti, se ki sa ki'n arive la, letan petet bann dimoun pou vwar portre sa zennonm ki'n debarke lo bato ozordi, mazinen. Konmsi ki pli ba en dimoun ou kapab arive pour pran en dimoun, pour anvoy li lo en bato, swa pour anvoy li dan en lot pei pour fer en lesanz pour drog. Lo sa dav ti osi annan 11 Iranyen e ziska prezan i pa kler ki direksyon sa bato ti pe fer ler i ti ganny entersepte. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Eliminasyon Vyolans kont Fanm. Pour sa lokazyon, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in lans 16 zour aktivite ki donn vizibilite lo fleo vyolans kont fanm ek zonm. In dir ki i devret annan en travay entans ki fodre fer pour kapab, si pa elimin net, me omwen redwir vyolans, sirtou kont bann zanfan. Annan bokou papa pe pas en pe dan difikilte, zot lavwa pa ganny tande. Par egzanp, i annan bokou papa i like, i pa konnen kot i pou al koze. I al lapolis, i pa ganny tande, i pa ganny sipor. So nou like, we want to get them all under one umbrella and to sort out these problems and guide them a way forward, like, to stay away from violence. Connery Alvis, en dimoun ki koz fortman lo vyolans kont fanm ek zonm, i partaz bi son lorganizasyon ki regroup bann zenn onm e bann papa pour gid zot pour viv san vyolans. Lo lot kote, i osi annan travay reabilitasyon ki servis prizon i ofer pour bann ki'n kondannen ki'n komet sa vyolans. Elsa Nourrice, zofisye prensipal pour probasyon kot prizon, i dir ki zot progranm i konpri sipor pour counselling, sesyon ki mannyer zot pou zer zot lakoler, sesyon spirityel e osi serten aktivite rekreasyonnel. Zot ganny sa sans pour zot partisip dan sa bann progranm, pour nou kapab ed zot, pour zot war pour dir, be, mon annan en problenm avek mwan, kekfwa mon annan en problenm avek mwan, mon fer vyolans, be it lo en zanfan, lo en adilt or mon partner. So nou ganny sa sans pour nou kapab travay avek bann dimoun. Se zisteman sa bann kalite travay ki konsantre lo prevansyon ouswa reabilitasyon ki Departman Lafanmir pe ankouraze, sirtou pour sa 16 zour aktivite ki donn vizibilite lo fleo vyolans kont fanm ek zonm ki'n lanse ozordi. Sa 16 zour i konmanse ozordi alokazion Lazournen Enternasyonal pour Eliminasyon Vyolans kont Fanm e i termin le 10 Desanm, letan lemonn i komemor Lazournen Drwa Imen. Tenm ki Sesel in adopte pour sa lokazyon i Cyber Violence, A Time to Stop, ki sansibiliz lazenes pour dir non a vyolans dan tou son bann form. Minis Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki sa tenm i ideal avek logmantasyon ki pe annan dan sa bann kalite form vyolans. Minis Zialor in dir ki neseser pour nou pa zis koze, me ki bann aksyon konkret i devret ganny fer pour si pa elimin net, me redwir vyolans, sirtou kont bann zanfan. Annou pa fer sa vin zis le 25 Novanm tou le lannen. Sa i bezwen en kalite stil lavi, en kiltir ki nou bezwen viv isi Sesel toulezour, e nou konmans par en bon pe prevansyon. Mon krwar nou merit al lo en travay vreman entans. Mon kontan mon osi pase fer en pti lamars avek en pti banner. Sa i kree en pe. Me bann dimoun ki vreman bezwen sa sipor, zot pa la o semen zot. Zot pa la e zot bezwen led ek sipor kot nou, nou bezwen fer mannyer kot nou ale e bann kot prevansyon, bann travay prevansyon i kontinyelman. E mon asire i annan dimoun ki pe sibir vyolans, i normalize, i pa ni menm konnen sa i vyolans. E se sa bann travay serye ki nou pou bezwen pa zis koze, nou pou bezwen met nou zefor ladan e konmans al fer de fason pozitiv. Nou pa pou dir pou napa vyolans, me selman i pou annan mwens. Minis Zialor in osi lans en kart Shout Out Violence ki annan nimero telefonn bann servis kle ki en dimoun i kapab telefonnen letan i pe fer fas avek okenn form vyolans e kot i kapab ganny sa sipor ki i bezwen. Lo son kote, lorganizasyon non-gouvernmantal Iris, li osi in lans son progranm aktivite pour sa kanpanny 16 zour vizibilite lo vyolans kont fanm e zonm. Sa ti atraver en lenstalasyon la, en plak kot sak dimoun i kapab montre zot sipor pour bann dimoun ki pe soufer avek vyolans. Se First Lady Linda Ramkalawan ki ti premye pour desin son lanmen lo sa plak ki pe montre sipor pour bann dimoun ki pe soufer avek vyolans. Sa ti swiv par lezot dimoun ki zot osi ti pe montre zot solidarite. Sa seremoni ti pe fer kot Kenwin House. Sa ti lans en seri aktivite ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal in progranmen pour sa kanpanny 16 zour vizibilite lo vyolans kont fanm ek zonm. Prezidan Iris End Rape in Seychelles, Anna Doriso, in dir ki sa i zis en komansman. Ler pour azir in arive. Anfen, nou espere ki an ouvran topik konversasyon lo sa size, nou pe donn kouraz bann madanm, me osi zonm ek zanfan viktim vyolans pour fer zot lavwa tande. Akoz nou, nou la pour ekoute. Lo son kote, First Lady Ramkalawan in dir ki tou dimoun i annan en rol pour zwe pour edik zenerasyon ki pe grandi lo bann bon mantalite. We must teach our boys, well, our children, but especially our boys from an early age, that it is not normal or acceptable to abuse anyone, either physically, verbally, psychologically, or sexually. They must learn that they cannot get respect by being controlling or instilling fear. Our society must focus on improving access to justice for survivors, implementing measures to strengthen the criminal justice system, campaigns to change attitudes and behavior, and having the right support systems in place to assist the victims emotionally and psychologically. Apre sa seremoni, sa plak ti ganny mete deor pour tou envite montre zot sipor. Sa plak pou osi ganny mete devan Bibliotek Nasyonal Sanmdi le 4 Desanm pour piblik osi kapab partisipe. E dan News Extra taler, nou pou annan plis lenformasyon lo Lazournen Enternasyonal pour Eliminasyon Vyolans kont Fanm, e byensir bann zonm e osi bann zanfan, e kot bann dimoun pou koz en pti pe plis lo bann aktivite ki pe ganny fer. Lasanble Nasyonal in dekrir vyolans domestik konman alarman. Manm Komite bann Madanm, Audrey Vidot, in eksprim sa lenkyetid lo par komite dan en mesaz alokazyon sa 16 zour ki ganny dedye par Nasyon Ini pour mark kanpanny kont vyolans domestik oubyen gender-based violence. I fer rapel ki annan lalwa vyolans domestik ki'n vin an fors lannen pase e ki Sesel pe travay ansanm avek bann pei SADC pour annan en lalwa modern kont vyolans domestik. Vyolans domestik i en size ki vreman alarman, espesyalman si nou pe pran kont statistik, kot zis pour premye kar lannen 2021, en total 77 ka vyolans domestik in ganny rekorde, e sa se bann ka ki repetitiv, e 37 nouvo ka in ganny anrezistre. Statistik i osi demontre ki ziska Out 2021, in annan 95 ka vyolans domestik ki'n ganny rekorde, e fodre note ki sa i zis bann ka ki pe ganny raporte, e ki vre sitiasyon dan nou bann kominote i diferan e menm alarman. Sa kanpanny lalit kont vyolans domestik kont bann madanm ek bann zenn fiy ki toulezan i konmans le 25 Novanm ziska le 10 Desanm, merit enn ki kot personn pa ganny kit deryer. Akoz nou Caucus Madanm dan Lasanble Nasyonal, nou swe se ki plis lanfaz i ganny mete lo proteksyon nou bann madanm ek zanfan. Okenn aksyon vyolans domestik lo en zanfan, ki swa en fiy ou en garson, i annan en lenpak negativ ki afekte lavi sa zanfan. Pas lo travay bidze Lasanble, nouvo Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar in ganny en bidze 122.2 milyon roupi pour lannen 2022. Sa bidze ti aprouve selman par bann manm LDS dan Lasanble. Sete Mer Lavil, David André, ki ti diriz delegasyon kiltir pour donn detay sa bidze dan Lasanble. Msye André in osi profite pour devwal sa ki'n dekrir konman en bon nouvel. UNESCO pe al liste Mourtia konman en intangible heritage, World Heritage. So sa i en keksoz vreman formidab pour nou. E nou ti pe antisipe sa, ofet. E lannen prosenn, nou annan bann aktivite nou anvi fer an deor Sesel, sirtou Paris, nou'n ganny envite pour fer serten aktivite kot nou pou bezwen anmenn serten artis, serten, anfen, en group dimoun, artis, ki pou ale, ki pou promouvwar zisteman sa lanmizik sorti Sesel e tou sa ki reprezant lakiltir Sesel. Me an sa ki konsern bidze Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, Mer Lavil, David André, i eksplike ki napa gran sanzman dan sa bidze avek bidze sa lannen ki ti separe ant bann diferan seksyon anba Departman Kiltir. Avan nou ti annan bann diferan lazans, CINEA, NAC, etcetera. Me la nou bezwen regard sa lenstiti konman sa lorganizasyon ki pou vwar ansanm avek tou bann lezot antite ki mannyer nou pou kapab mye zer nou finans, byensir, e mannyer nou pou mye zer nou personnel, e nou bann fasilite ki nou annan, pour nou vin pli efektif. En gro parti sa bidze pe al anver peyman pour lofis ki en konsern pour serten manm. Trwa major alokasyon pour rent. 1.576 million, savedir 1 milyon 576 mil. En lot alokasyon 7 milyon 673 mil. E en lot alokasyon 6 milyon 796 mil pour rent. Eski nou kapab ganny leksplikasyon lo kote sa bann rent? E akoz sa bann rent i sitan eleve? Sa i akoz nou annan pa mal nou bann lofis ki ti tonm dan National Library, ki prezan nou'n bezwen abrit zot an deor. Nou annan osi provizyon ki nou pe fer pour bann renovasyon. Parey zot in war, nou annan Théâtre des Palmes, nou annan Building Carnegie, nou annan National Library osi, ki anba, ki pou ganny konsiderasyon pour renovasyon. Alors nou'n bezwen rod bann rental pour met bann staff e osi bann storage pour store nou bann cultural artifacts, akoz ler sa bann seksyon pe ganny renove, nou bezwen annan, nou drwa storage pour nou met nou bann keksoz. Ti osi annan bann lezot konsern ki ti ganny adrese. Nou konnen ki i annan serten staff kot Kiltir ek Lenstiti Kreol ki ti ganny afekte avek, mon konnen nou'n koz lo la plizyer fwa, fungus. So, mon kestyon se, eski zot in zwenn ek sa bann staff pour eksplik zot zot sitiasyon, ki bor zot stand? Larzan pa neseserman available toudswit, me i pou kapab ganny defer, kekfwa lannen prosenn oubyen lannen apre. So, me selman plan pou pey sa bann dimoun konpansasyon i la. An relasyon avek letan nou ti pas sa nouvo Bill, mwan dan konesans mwan, mon ti okouran pour dir pou annan en sel board, apre li ki pou manage tou an desandan. Me letan mon get dan zot Bidze, mon kontinyen war committee allowance, board fees, directors fees, members fees, mon ti a kontan kekfwa donn en leksplikasyon. Rezondet ki nou war sa bann Bidze board en pe partou, se nou board pa ankor ganny aprouve, e once sa board i ganny aprouve, tou sa bann board fees ki ou war pou ganny rakle pour kapab cater pour sa one advisory board. Letan ti ariv ler pour vote, bann manm United Seychelles pa ti siport sa Bidze. Komisyon Medya pou ganny son Bidze 2 milyon 515 mil roupi pour lannen prosen ki Lasanble Nasyonal in aprouve, i en pti pe mwens ki Bidze ki Komisyon ti gannyen pour sa lannen. Sef Egzekitif Komisyon Medya, Ibrahim Afif, ti eksplike ki i annan serten travay ki zot in fer, malgre serten kontrent e limitasyon akoz COVID-19, tel ki reviz kod kondwit e lalwa ki kouver Komisyon Medya. Me i annan serten defi, tel ki sirvey bann stasyon radyo e televizyon. Par egzanp, i difisil pour nou, parey mon ti raporte lannen pase, pour nou monitor tou bann radyo ek televizyon san sa teknolozi ki neseser, e sa teknolozi i pe en pti koute. E pour lemoman, gouvernman pa vwar li konman en priyorite pour donn nou. Me selman nou rod en lot solisyon e nou ekspekte boner lannen prosenn pour rezoud sa problenm atraver en lot stratezi, san ki nou bezwen aste sa lekipman pour fer sa. Apre osi, nou bezwen travay avek bann avoka pour moderniz sa Newspaper Act, e parey zot in aprouve, sa lalwa defamasyon in ganny aboli, defamasyon, decriminalize defamation, sa in arive. E sa ti en keksoz ki nou ti kontan, akoz sa ti enn nou lalit, ou pa nou lalit telman, me selman en demann ki nou ti fer depi konmansman Komisyon Medya. E malgre ki petet i annan bokou dimoun ki'n hijack sa achievement, sa ti en keksoz ki Komisyon Medya ti konmanse 10 an pase. Bann manm pa'n telman kestyonn lo Bidze li menm, me plito kwa ki sa Komisyon in fer ou pe fer konsernan moderniz lalwa ki kouver bann zournal, formasyon ki zot in donnen e zefor pour lev nivo standar zournalizm. Avek en Bidze 2.7 milyon roupi ki Lasanble Nasyonal in aprouve pour Komisyon Akse a Lenformasyon, Sef Komisyoner Lenformasyon, Mumtaz Hassan, in dir ki enn zot target pour lannen 2022 se pour adres defi ki zot pe fer fas avek, sirtou an sa ki konsern partaz lenformasyon avek lezot dimoun. Bomaten dan Lasanble, bann zofisye Komisyon Akse a Lenformasyon ti pe defann zot Bidze pour lannen 2022 ki'n ogmant par 256 mil roupi. Information Commission pe fer en kantite louvraz. In annan en logmantasyon en pti pe plis ki 250 mil roupi dan Bidze Komisyon Akse a Lenformasyon ki Lasanble Nasyonal in aprouve bomaten. Zofisye ki ti la pour prezant sa Bidze ti Sef Komisyoner Lenformasyon, Mumtaz Hassan, Sef Egzekitif sa Komisyon, Teresa Dogley, zofisye ladministrasyon e reprezantan Minister Finans. Anba sa Bidze, Komisyon Akse a Lenformasyon pe al met plis lanfaz lo amelyor kominikasyon avek bann lezot group an deor, ki bann manm Lasanble Nasyonal in fer remarke ki Komisyon pa'n ase proaktiv dan sa domenn. Madanm Hassan i dir ki zot plan se pour angaz lezot dimoun en pe plis dan zot travay. Next year, already annan trwa pwen dan nou strategy. Enn i sensitization with the public, nou pou sey regarde ki mannyer nou pou target bann school, the youth of the country, ki mannyer nou eksplik good governance, apart ki bann MNA, apart ki bann departman gouvernman. The second strategy pour nou i over reliance on public funds, nou pou sey fer en pe fundraising pour nou kapab rod en pe grants pour nou publication material, nou promotion material, nou posters, adverts, nou reporting, nou communication, ki napa dan Bidze, ki en shortfall, ki nou bezwen fer en pe strategic fundraising apart gouvernman pour nou meet sa. And the third strategy i partnership avek civil society. En lot antite ki Komisyon i anvizaze travay avek i medya. Sensitize zot en pe ki mannyer pour servi sa Lalwa. E i ti met a zot latansyon ki sa Lalwa i la, i en zouti ki zot kapab servi. Nou konstate ki nou'n war kot Commission ki medya i annan sa mankman pour zot pe servi sa Lalwa, pour zot kapab ganny credible information parey nou dir. E pour nou, i osi ankor enn dan nou pwen pour lannen prosenn pour reamenn medya ankor, pour zot resensitize zot ankor lo sa bout ki zot bezwen servi sa Lalwa pour anmenn lenformasyon ki kredib. Tou manm ki ti prezan ti vot an faver sa Bidze, ki en sonm 2.7 milyon roupi. E lo apremidi, Lasanble in aprouv Bidze pour biro Mer Lavil pour en sonm 6 milyon 250 mil roupi e pour Komisyon Eleksyon pour en sonm 10 milyon 622 mil roupi. Apre ti aprouv Bidze de lezot antite kot ti napa kestyon sorti kot bann manm akoz sa de Bidze ti'n pas devan en komite Lasanble avan ariv kot Lasanble Nasyonal. Sa i Bidze pour Biro Oditer Zeneral ki 19 milyon 868 mil roupi e pour Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ki 1 milyon 757 mil roupi. Travay Lasanble lo Bidze i kontinyen demen bomaten. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in siny de Lalwa, sa i Lalwa Physical Planning ki pe moderniz Lalwa Town and Country Planning ki'n egziste pandan pros 50 an. Lot Lalwa i pou etabli en lazans lenfrastriktir ki pou responsab pour tou bann konstriksyon ki gouvernman pou fer. Sa seremoni ti fer bomaten State House dan prezans Vis Prezidan, Sef Ziz, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Attorney Zeneral e lezot o zofisye gouvernman. Avan siny sa prozedlwa, Prezidan Ramkalawan ti dir ki tou dimoun dan sosyete i devret zwe en rol e donn zot pwennvi ler i annan en proze devlopman ki pe fer dan zot kominote. Zot pa pou zis war en devlopman, en konstriksyon pe monte, me zot pou kapab ganny lenformasyon atraver zot bann biro ladministrasyon distrik, pour zot osi tou fer en komanter dan sa bann keksoz ki pe arive dan zot kominote. Nou anvi ki tou bann diferan lazans i zwe en rol pli enportan. E la mon anvi osi tou fer en lapel spesyal avek bann ladministrater distrik, bann biro, pour ki letan Planning Authority pou anvoy serten dokiman kot zot, pour zot donn zot lopinyon. Pa zis pran sa dokiman met dan en shelf, me fer ki i annan konsiltasyon. Me selman byensir, pa tou lopinyon ki pou kapab ganny pran an konsiderasyon, parski Planning Authority pou annan bann dimoun konpetan ki zot ava balanse. Sa Lalwa lo Physical Planning i osi donn pouvwar Lotorite Planning pour fer arete travay konstriksyon ler i neseser dan lentere sekirite nasyonal, lasante e lanvironnman. I osi annan manda pour fer okenn travay konstriksyon fourni akse avek drwa pasaz e pour al lo lans. Sa Lalwa i osi enpoz lamann pli sever ki kapab ariv ziska 500 mil roupi ek santans prizon pour bann dan lendistri konstriksyon ki kas Lalwa ler zot pe fer devlopman san permisyon ouswa zot pa'n respekte kondisyon ki'n ganny aprouve. Lot Lalwa ki Prezidan in aprouve i konsern letablisman en lazans lenfrastriktir. Sa i pou en antite santralize ki responsab pour tou bann proze lenfrastriktir dan gouvernman depi komansman ziska finisyon. I pou regroup tou bann travayer teknik sorti dan plizyer minister, departman ek lazans anba en sel sistenm zesyon pour pli byen planifye e enplimant bann proze. La nou anvi sey rod en fason pour nou kapab vin pli efektiv. Ki letan nou fer en plan, oubyen letan nou mazin en keksoz, nou kapab planifye li byen, me non selman planifye li byen, me nou kapab siperviz li byen. E si nou kapab fer sa, pou annan en keksoz ki pou koupe dan nou pei, e sa se koripsyon. Parski nou bann experts pou konnen ki pou dir, be tel proze, la e la ki mannyer i pou ete, pou napa plas pour gous, me non selman koripsyon. Letan nou'n war ki pou dir proze gouvernman parfwa i trennen, i trennen, i trennen, i trennen. E nou anvi ki letan nou'n met nou lespri lo en proze, nou vini, nou fer li, e sa i donn nou pep sa satisfaksyon. Si nou pou fer en lekol, nou pa kontinyen parey lekol La Rosière, ki toulezan i annan kestyon dan Lasanble Nasyonal, kan eski lekol La Rosière pou ganny fer? Apre nou dekouver ki pou dir plan lekol i pli gran ki later, e ki larantre lekol i pa kot i devret ete, me ki se bout deryer lekol ki dan larantre, e son larantre i vir dan bwa. Sa lazans i pou fer sir ki bann proze i anliny avek stratezi devlopman nasyonal e i pou ed gouvernman pou priyoritiz bann resours imen e finansyel. Me selman i pa pou enplike dan bann proze lenfrastriktir ki byen spesyalize e bann ki pa neseserman depan lo bidze, tel konman PUC, Lazans Transpor lo Later e Lotorite Lavyasyon Sivil. Apard fer nouvo proze, Lazans Lenfrastriktir i pou responsab pou mentenir bann fasilite gouvernman, apard fasilite rezidansyel ki tonm anba PMC. Sa lazans i pou vin operasyonnel le 1 Zanvye. Komandan an Sef Lafors Defans Pep Sesel, Prezidan Ramkalawan, in felisit manm sa lafors pour zot bann lakonplisman swivan bann dernyen misyon ki zot in enplike ladan, sa dan lalit kont drog e osi dan kad pandemik COVID-19. Se dan en mesaz ki in anvoye pour mark Lazournen Lafors Defans ozordi. Prezidan Ramkalawan in dir ki latmosfer dan pei, pandan ki selebre 45yenm laniverser lendepandans, i en selebrasyon e lakonplisman mezir ki pei dousman sorti dan sa bann lefe pandemik COVID-19. Lo non nasyon Seselwa, Prezidan Ramkalawan in eksprim son rekonesans anver sa ki in dekrir konman bann solda brav dan lafors aeryen, dan larme ter, gard lakot, e ki angaze dan zot travay pour protez lanasyon. In osi eksprim son swe anver bann ansyen solda ensi ki manm zot fanmir ki'n swa ankouraz zot zenes ou manm zot fanmir o servis lanasyon. In swet zot tou pour pas en bon Lazournen Lafors Defans, e sa ti pandan lazournen ozordi. Nasyon Ini in ouver en biro lyezon isi Sesel, sa i baze dan batiman Maison de Mahe, Victoria. Bi sa biro, rezon akoz i annan sa biro, se pour ede kordin tou travay Nasyon Ini e sa 20 lazans Nasyon Ini ki pe fer zot louvraz isi. Sete Kordinater Nasyon Ini pour Sesel, Christine Umutoni, e Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti ofisyelman ouver biro Nasyon Ini Sesel ki baze dan batiman Maison de Mahe, Victoria. Zofisye ki pe kordin sa biro isi, Alexander Mankham, i dir ki sa i pou ede fasilit kominikasyon e kolaborasyon ant bann lazans Nasyon Ini avek Sesel. Many people don't realize that there are actually 20 agencies affiliated to the Seychelles. Although only four of these are physically based here, there are another 16 which have Seychelles under its portfolio. So there's a lot of opportunity here to capitalize on and a lot of work to be done. But it's certainly a very exciting development. My role is to basically help coordinate and facilitate everything that takes place between the different agencies and so forth. It is very important that all the work of the UN is harmonized, is well coordinated, and that there is one single strategic partnership with the government and the people of Seychelles from where each agency will draw its work. So it was important that we open an office here so that we can have a presence and have a liaison officer representing my office in this country. Coordinating office. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, lo son kote, i dir i byen ki finalman Nasyon Ini i annan en biro isi, en zofisye ki prezan ladan, en keksoz ki ava fasilit enteraksyon avek sa lorganizasyon. I would like to say how grateful we are for the support that we've received throughout the years from the UN agencies, whether based here in Victoria or in other countries in the region. It's a partnership that has lived for quite a long time, and it's proven its worth. So thank you very much for all that collectively and individually you do for Seychelles. Biro lyezon pour Nasyon Ini i sipoze ouver son laport konmansman mwan prosenn. Air Seychelles in konfirmen ki pou rekomans son bann vol pasaze Mumbai dan Lenn semenn prosenn, le 2 Desanm. Air Seychelles pou al Mumbai enn fwa par semenn e an Zanvye, i pou al laba de fwa par semenn. Air Seychelles in dir dan en kominike ki pe repran son vol normal Mumbai, la ki bann restriksyon lo vwayaz ant Sesel ek Lenn in ganny tire. Sa bann restriksyon ti'n ganny enpoze akoz pandemi COVID-19. Labank Santral in ozordi cancel license Labank Al Habib Limited, la koman sa labank in fini finaliz son bann prosedir administrativ pour fermen. Labank Santral i dir ki lazans ki ti ganny apwente pour siperviz sa loperasyon, ACM and Associates, osi byen ki Labank Santral i satisfe ki tou demars pour ferm Labank Habib in deroul parey ti'n spesifye dan lalwa Financial Institution 2004. An plis ki sa, tou bann ki ti annan larzan dan labank in ganny peye zot larzan. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.